Longri arlo ke-ongdung ove kimi atum kecharli ahin paphidunsi raki ahormu kecho mate drugs kecho pen methang okpran kachepaheno aphaisi nangbatbomtanglo. Laso pen ajok raki ahormu kecho pen kapache-oji aphan pura ke-ongdung hamphang asong atum pen cheroktok amei dengponlo. Lasonsi pini lethot setame Karbi Students Association Volongkom Aji aro atum pen patirpi ponsi Volongkom Aji Bahoni Adarsha along an anti drugs aputhak cheroktok amei kedengpon. Bangso asai kedengpon along KSA CEC kongchunbang Biswajyoti Teron, kelang charidun abangphu Ajoy Rongchehon, KSA rap kongchunbang Babu Tisso pen kenanglok ke-ongdung atum chetongdunsi armu chejeng asai dengpon. Pini arni Karbi Anglong arlo kethurmi ove kimi atum raki ahormu kecho aphai nangbatpiktanglo. Lasi laso araki kecho atum aphan raikom saikhi atum nep ingnang ponbomlo lapen bangso araki kecho pen abangke Karbi Anglong district pen pavir nangji pusi ningjepon. Raki ahormu kecho lake khei lapen longri longpat aphan kemesen angthek kali. Raki ahormu kecho lake khei lapen longri longpat aphan kemesen angthek kali. Lasi bangso araki ahormu kecho lapen kejor atum aphan Karbi Anglong raikom saikhi atum prapjin pen pavirpon serak nangji puta ningjeponthu. Awareness কেম্পেইনটো আগবঢ়োৱা হৈছে। বিশেষকৈ এই অনুষ্ঠানটো আমি প্ৰচেছন যোগে কৰোৱাৰ কাৰণ হৈছে বা উদ্দেশ্যটো হৈছে কাৰ্বি আংলঙত থকা চুকে কোণে যিবিলাক পৰিৱেশ নেকি আমি পৰিলক্ষিত হৈছে, ড্ৰাগছ সেৱন কৰাৰ লগতে ড্ৰাগছ বেচোতাসকলক অতি সোনকালে প্ৰশাসনে তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত অতি জৰুৰীকালীনভাৱে পদক্ষেপটো লওক আৰু কাৰ্বি আংলংটোক ড্ৰাগছ মুক্ত কৰি তোলক, সেয়ে আমাৰ দাবী আৰু আহ্বান চৰকাৰক জনাইছোঁ। গতিকে এই তেনেকুৱা অনুষ্ঠানটো আমি কাৰ্বি আংলঙত চুকে কাণে আমি এৱাৰনেছ কেম্পেইনটো আগবঢ়াই লৈ যাম। বিশেষকৈ খেৰণি, বৈঠালাংচু চেণ্টাৰ আজি বকলীয়াত হৈছে আৰু আগন্তুক দিনত ডিফুতো আমি তেনেকুৱা অনুষ্ঠানটো চলাই লৈ যাব বা আমি সুন্দৰ পদক্ষেপটো লৈ পেলাই আন্দোলন কৰিম, সেইটো আপোনালোকক জনোৱা হৈছে। Karbi Anglong along kedo riso ejang lapen otlangno asai kachoklem amonit atum aphan kapachini kangtung lapu holo je drugs kecho lapen drugs araki ahormu kerim atum akai abangke lake itum alongri mate itum akhei aphan kemesen angthek kali. Laporsi labangke nelitum abangke alangtum aphan pachini kangtung abang lapu pon helo, kevangjilang arni pen abangke nelitum alongri arlo sitame raki ahormu kerim mate la drugs kecho, drugs kachojor atum aphan jasemet sorkar atum, administrative atum, law and order atum ingsai pon nangji lapen nep ingnang pon nangji pusi nelitum abangke pachinilo. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.